Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chala mwamba Marobe TVB oye! Profesa Sabina Utarika oye! Right Honorable Alfred Kakata, Vice President pano pa chigawo cha pakati oye! Honorable Yisale Agatundu oye! Director wa Nyamata Malawi yonse, National Director of Youth, a Director wa Mai Kunje, komanso NGC members amene muli pano, Nyamata wa Ernest Malola, Anzanga Ali John, ndiye na onse amene kuchoka la chisanu lija mutangomva kuti a Vice President awatenga ku polisi anthu sikudatope. TVB oye! Inu anthu kugona banja kudikira a Vice President ali nkati ndi masera kusonyeza kuti inu anthu mwayika chikondi kwambiri pa chipani chathu cha TVB. TVB oye! A Vice President uno si msonkhano ayi, koma kuti inuyo munanena kuti ine ndisana tsogoze wanthu mufuna ndikaone Brenda. Ndichifukwa chake nditatuluka mulemasulidwa mtima wanu, maganizo wanu munafuna mukaone Brenda Saidi, ndipo ndikudziwa mudalowa mkati muja mafuna kukhetsa msozi ndi zimene zachitika kwa Brenda Saidi. Ndiye ife achipani tikoza msonkhano a Vice President akathokoze kumeneko, koma pano chifukwa choti atopa tapatsa mwayi kuti iwowa akupatseni moni komanso kuthokozani. Koma ine ngati regional governor ndikuthokoza Nyamata onse motsogozeredwa ndi Ernest, ntchito yopambana imene mwagwira pa masiku amenewa kuchoka la chisanu mpaka kudzafika na lero. Ndithokozesa azimayi, azimayi osatopa, ndikuthokozeni aliyense mmodzimmodzi payekha, aliyense mmodzimmodzi payekha aze kuthokoza kumeneku. Komanso Profesa Sabina Utarika ndikudziwa kuti udzera mmafoni komanso kuona mene zinalili, akuthokoza support imene ino anthu maonetsa. TVB oye! A Vice President anena wokha kuti kodi kukhudzidwa kwa Profesa pavuto limene laonekali ukhudzidwa bwanji. TVB oye! Ndimafuna ndilere mawu yawo. Nkhani imene anzathu apolisi mmene zinthu zimayendera dzana, ndimangofuna onena kuti ife ku Malawi kuno sitikufuna police force, tikufuna police service. Force inatha panopo ndi police yani wadi service. Kwa mavuto amene akumana nawo Brenda ukanakhala ngati imene tidakambirana zimitsani cholankhula chokani pano kungeza kuti Brenda sakanavulala ngati imene zidakhalira. Ndifukhudzidwa ngati chipani komanso ngati munthu chifukwa Brenda wachiwiri wa mayi pano dziko lonse lino la Malawi, Deputy National Director of Women. TVB oye! Tiye anthu tifika kupereka support kwa Brenda, ukamuona chifukwa wavulala kuti amakaona a Vice President. Bwana ndikuthokozeni kuti mwanena kuti mapiru akuchipatala amene Brenda achachidwe kumeneko mupereka inuyo bwana. Nangokoma avose avangati. Bwana ndi maamene waperekani kwa wanthu kuti mukapombe
Koma kukanga sana roho msero ya. DPP oye! DPP oye! Sidi kuomba wakala sana nisoe. Dala mamba. Yes. Mandiso oye? Abichawe ya 2 minutes. I'm in cabin. 2 minutes. I am going to go on. TBB oye! Inene na huwa zambiri. Hamadia leo wafala jasi. Kwa hiyo ni jasi. Ana nango ditie kasaba geta muganawo na kulishika na jibika njiani. Osa na daula, osa opa, osa chidavanta, die ni felisipanga zatu za jirungamo. Oma wambini ya kakata awa, amutiko sawa. Tikangwamba kumweza fire, ikawangoni. Mbawiro, kibatane uwemu. Wao na my friend amena vulalira. Mwana kaudimu na gaona nzombeta jisoni. Leo, odziwa bwino katwiri wakafukufuku amene anapanga zimene zijazo ndampeza kale ndibona sadandaule ndampeza kale tiyeni sadandaule kwina kuli konse ndingokhala pa 17 anthu amenewo adzasekeredwa ndikonukunanani promise anthu amenewo adzasekeredwa kadobalisi kayadwachani adzasekeredwa ifo sana tsate malamulo leo malamulo ndimadziwa ifi nizokutetezerani ineyo ndili nazo pamene ndili pano zimene ndavalazi nizokutetezerani ndimazakutentha ineyo kupimu kuzakutentha kukudziwa kune kuti sindikukutetezani palibe zimenezo ndipano kutsimikizirani palibe chimene chingakuchitikireni tiyeni tigwire ntchito talemekeze a UTM talemekeze a DPP talemekeze a MCP koma tikuti angatiyamba omekezana tilemekezane sinkhani yabwino ya my friend amene zakhalira mpakana akapezeke munthu kugona mchipatala chifukwa chongonena kuti tikudikirira vice president kodi iwowo mbuyomu samapanga mademo ine ndili ku State House anthu amachoka pano mpakana kudzafika pa main gate ya State House sole tsukula kudika kuti ino mwamulereze vice president ndimankhula mawu enough is enough. Tiyeni tipatsane ulemu dziko lilila lonse endi tisaopezane aliyense ali ntchito yake amene akufuna kuopeza nzake akayambe ndale ndatipeza ife kunoko ine ntchito yanga ndi ausitikali ndausitikaliwo ndinaona kuti iyayi ndiusiye ndikayambe ndale ndena ndazisiya ndabwera ku ndale so pasakhale kulolera pakati pa usitikali ndi ndale ndi zinthu ziwiri zosiyana ndeli saopezedwe ndikudziwa mwatopa koma ndikutsimikiza palibe chimene chingakuchitikireni nthawi imene zimachitika zimene zichene kulibe ndaoneka lero ine kunalibe abwambini ene akakhataka akukandipanga ataki pa chocolate ndinu ana mwachepa kumene muliikani sikulima ndisabwezera ndipo ndikunena chilungamo ndisabwezera ngati simuzandipeza bwino ngati ndalakwa ndiyinganireni ku polisiko ndipo ndibwera ngati ndalakwa nditengereni ku khoti noti kundipanga ataki pa njira ndisabwezera ngati mudzapuse mwezi kuti mufuna kundipanga ataki mukadzabwera ndikulolezo chakukhoti munthu uyuyu tikufuna timange warrant of arrest zachibwana zimenezo ndichenjezeretu pobwera kwa ine aliyense amene afuna manga ine abwera zanimange koma abwera ndi warrant of arrest noti kungobwera mapasi potopoto tiyamba napo kumeneko zandisirire ndimadana nazo. Thank you.
Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.